Saluton al vi ĉiuj, jen Jake, kaj bonvenon al Lernilang... Fek. Denove, denove. Saluton al vi ĉiuj, jen Jake, kaj bonvenon al Lerni la Anglan kun Jake. Kaj hodiaŭ mi havas bonegan vorton, kiun mi volas instrui al vi. Unu momento. Jen, dank memes. Dank memes. Diru ĝin kiel mi. Dank memes. En Esperanto estas bonaj memejoj, mojosaj memejoj, kaj ĝi estas tre, tre utila vorto, kompreneble. Ni ofte uzas ĝin en la angla, ni parolas kun niaj avinoj, kaj ŝi diros al mi, ŝi dirus: "Kion vi ŝatas?" Kaj mi diros: "Mi ŝatas dank memes." Dank memes. Estas ofta, ofta vorto, ofta, ofta, ofta. Dank memes. Tio estas stulta. Fek. Mi ŝercas, kompreneble, sed la vorto dank memes estas uzata sur la interreto plejparte, kiam vi vidas memejon, kiun vi ŝatas, vi dirus: "Hey! That's a dank meme." En Esperanto. Hey! Tio estas bona memejo. Ho Dio, mortigu min, mi petas. Mi ne plu volas vivi. Ho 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 ho. Ĝi ne ekzakte estas bona, ĝi estas vorto, kiu signifas mojosa, bona, interesa, ŝatebla, dank. Ne ĉiam, la memejo ne devas esti bona por esti dank. Ĝi povas esti tute, tute feka, kaj vi ankoraŭ povus nomi ĝin dank. Sed jes, tio estas stranga afero, estas malfacile traduki tiun vorton, sed por vi, ĝi estas bona memejo. Tio estas la plej bona traduko. Kaj jes, do, ĉi tio estis Lerni la Anglan kun Jake. Mi preskaŭ ne faris ĉi tiun videon, ĉar mi pensis, ke estus tro simila al la videoj de Filthy Frank, kie li instruas la japanan, sed mi pensis, ah, fek al tio. Mi jam estas tre kiel Filthy Frank, do mi, kial ne? Kial ne? Do, dankon pro spekti, kaj mi vidos vin en la estonteco. Oh,